tervitused Kehtna Kutsehariduskeskusest teemal, mis ei ole kogu elu mind kõnetanud. Me teeme täna IT-inimestega korda netiavarustest õngitsetud teksti teemal Võilill. Mina olen üks nendest linnatüdrukutest, kes on ümber õppinud maainimeseks ehk siis päris inimeseks balletisaalist ja kunstikoolist, olümpiaadidelt ja telestuudiotest metsa. Ma võin teile öelda lühidalt, mis staadiumid inimestel on inimeseks õppides. Esimene staadium on see, et kui sa oled hingelt looma inimene, siis taimed on sinu jaoks esiteks need, mida hobune sööb, teiseks need, mida söövad nii hobused kui lambad ja kolmandaks need, mis ei kõlba kuhugi. Kui sa mõnevõrra maakamaks ehk päris inimesemaks arened, siis hakkavad taimed sind kõnetama ja siis lähed sa tigedaks inimeste peale, sest mis nad teevad? Nad teevad võidu. Sul peab olema naabrist parem, aga mitte elurikkus, vaid sul peab olema siin Eestis naabrist parem juurteni maha niidetud igasugune eluilming. Eriti kui on tegemist suvilate puhkepiirkondadega, kuhu tullakse ainult nädalavahetusteks, siis kapatakse seal ringi teatavasti trimmeritega, muruniidukitega ja see päevane üleüldine millele siis sekundeerib õhtune üleüldine grillipine. See on nüüd siis eestlase moodi puhkamine. Kolmas staadium on see, et sa lülitad enda jaoks välja selle, mida teevad naabrid. Mul on kujunenud niitmise ja trimmerdamise tavas sedasi, et nii need samad võililled kui põdrakanepi ja teised taimed, mis kasvavad piirkonnas, kus hobused ei käi ja mida on vaja hallata, ma lasen nad ära õitseda. Nii et mesilased ja teised putukad oma osa saavad kätte ja siis trimmerdan suve jooksul umbes 7 või 8 täisringi, mis minul on kokkuvõttes mitukümmend kilomeetrit akutrimmeriga. Võilille tekst on sellepärast lisaks üks väga värskendav ja tervitatav tekst, et selles kajastub meie nunnu-punnu rikutus. Me scrollime ju teatavasti nii telefonis kui arvutis päevast päeva kõik võimalikke meid huvitavaid materjale, me laseme nad nina eest läbi, püüame sealt enda jaoks huvitavad teemad kinni, loeme justkui eesti keelt, märkamata, et see on üdini katkine ja see sööbib sügavuti meie alateadvusesse, nii et murutar ka on tabanud ennast kirjutamast umbes samasugust kummalist soga, nagu meile toodab robot. Meta ja Google Translate mõlemad on teinud hämmastava taandarengu. Paar aastat tagasi oli ääretult halb robottõlge, me ei ole veel teksti juurde jõudnudki. Ei, sa ei teinud ära, ole kena, mine oma tekstiga oma kohale. Näete, mis nad minuga teevad, jah? Alahindavad mind. Ehk siis, milles selle teksti puhul on point, on näiliselt kõik korras, nii et siin härra IT23 kõndis tekstiga murutari juurde ja arvas, et tegin ära. Ei teinud. Tegelikkus on selline, et selles roboti tehtud tekstis on ainult paar õiget lauset. See lähebki meile alateadvusesse, nii et me päriselt ei märkagi, mis soga meile aetakse ja hakkame ise samamoodi mähkima ja mähime nüüd selle teksti siiski ühiselt lahti
mis on ainus, aga illusoorne eesti keele alles hoidmise võimalus. Nagu ma ütlesin, on taandarenenud robottõlge, ta oli 2 aastat tagasi väga õudne, aasta tagasi hakkas paranema, aga mingisugusel põhjusel on need robotid läinud praegu ülikiiresti järjest haledamaks tõlkijaks. Mis on selle põhjus, ma ei tea, igatahes õppevahend on hea. Võilille monoloog nii siis toob meie paberi teise külje peale teie enda teksti, milles te kirjeldate, kas ja kuidas ja mis taimedesse te suhtute. Juhin tähelepanu, et ka sibul, till, loorber, pipar, kõik on taimed, nii et isegi kui te arvate, et te taimeriigiga ei suhestu, kohviuba on taimne saadus, teelehtedest, ingverist rääkimata, tubakas, ka seesama tups, mille me musisse pistame, see on ka taimest tehtud, nii et me lihtsalt nagu kaua see kooselu puhul ikka juhtub, ei märka, et seegi on taim. Nii on. Esimeses lauses kohe on meil eesti keelele mitte omaselt jutumärk sattunud üles. Selle sõidutame alla, sest ainsa keelena kõigist keeltest on eesti keele jutumärkide esimene jutumärk all. Tere, ma olen võilill. See lause lõpeb hüüumärgiga, sest kui on tegemist tervitusega, siis on hüüdlause, mis küsib hüüumärki. Ja see, kui on robot tõlkinud lühivormi asesõnast ma, eesti keeles ka ei kõla, nii et esimene lause on tere, mina olen võilill, hüüumärk, nüüd on väga eesti keele moodi. Järgmises lauses paljud inimesed kutsuvad mind umbrohuks, ei ole eesti keel, kutsutakse koera, kutsutakse kiirabi, aga taime kas siis peetakse või nimetatakse, antud kontekstis pigem peetakse. Nii siis paljud inimesed peavad mind umbrohuks, kurdab võilill. Aga ma olen sõber ja tulen sind aitama. Järgmiseks mitte siis lilled teises lauses, vaid õied, minu õied on esimene toit putukatele pärast talveund ja erinevalt enamikust teistest taimedest on mul õietolm ja nektar, mitte ainult üks või teine. Meil on nüüd kinnistunud nii ilukirjandusse kui meediasse, kuhu iganes see, et kui me tahame asja rõhutada, siis caps lock ehk siis versaal, kapiteel, suurtähed. Nõukogude ajal kasutati sõrendatud teksti, iga tähe järel tühik. Ametlikes tekstides kasutame boldi, nagu te teate, aga lepime siis sellega, et kui tahad hüüda, karjuv kõneviis on caps lockiga meil. Järgmise lause esimene sõna ei ole mitte sidesõna ja, vaid ma. Nii et tõmbame selle ja maha. Hämmastaval kombel see on nii piiblipärane kui venepärane, et algavad laused ja või siis kuid. Ei ole. Lause esimene sõna on ma. Olen nendega helde. Mind nähes pidage meeles, et ma olen ainus, kes tahab ja saab selles kohas kasvada. Ja mind välja juurida on väga nõme. Ma ju lubasin sellest üle olla, eks ole. No ei saa endaga hakkama. Sõnakese sest tükkis kooloniga me tõmbame lihtsalt maha selle pärast, et see tekitaks meil järgnevas lausete jadas ilmaasjata hulga muudatusi. Kui me jätaksime sesti alles, tuleks ümber kirjavahe märgistada kogu järgnev jada, aga selle asemel me
teeme oma elu lihtsamaks, tõmmates maha sõna sest. Kas muld on liiga tihe? Nüüd me ei vaja neid kaldkriipse, nende asemel kasutame komasid. Tihe, koma, kõva, koma. Järgmine sõna on nii nunnu, aga sellist sõna ma ei ole eesti keeles kuulnud, robot ise tegi. Kängus, teate, on kidur, niru, ja kängu on Karupoeg Puhhi raamatus känguru, kelle poeg on Ruu. Känguline ta ei ole, ma pakun pigem siis tükiline asendussõnaks. Et siis muld on liiga tihe, koma, kõva, koma, tükiline. Ja ma tahan seda teie jaoks oma juurtega kobestada. Siin on antud Krõlovile või teistele loomajuttude kirjutajatele, valmimeistritele sarnane inimlik loogika võilillele. Tema ei taha tegelikult sinu inimesekese jaoks suurt midagi teha. Tema lihtsalt tahab, et tema enese juurtel oleks tore. Ja ta teeb seda koostöös vihmaussidega, nagu olete märganud. Järgmine lause algab sõnaga võib-olla. Ei ole lihtsalt võib-olla. Ja praeguste reeglite järgi võib-olla on üks sõna ilma sidekriipsuta. Võib-olla on mullas liiga vähe kaltsiumi, ärge muretsege. Ma täiendan seda teie jaoks oma nüüd lehtede suremisega, nüüd väga eesti keel ei ole, oma surnud lehtedega on eesti keel. Mullast oled sa võetud ja mullaks pead sinna saama, niisiis surnud lehtedega. Järgmise lause algus jällegi võib-olla. Üks sõna on muld liiga happeline, kuid tõmbame maha. Ma on esimene sõna selles lauses. Ma parandan seda ka teie jaoks, kui annate mulle võimaluse ja mind maha ei niida. Järgmises lauses on paar sõna jäänud robotikesel puudu, me paneme juurde. Esiteks, siis võib muidugi olla ka segu ülal toodud põhjustest. Niisiis võib muidugi olla ka segu ülal toodud põhjustest. Niisiis vähe kaltsiumi ja teisi mineraale, liiga happeline ja liiga tükiline see pinnas meil, aga võilill tuleb ka läbi asfaldi. Teate küll. Olen siin, sest. Ja nüüd me tõmbame maha sõna teie. Sel lihtsal põhjusel, et ei ole mingit sinu mulda, sinu maad. See, mille me oleme joonistanud kuhugi planeedi peale, omandivormidena, piiritriipudena, see on pullikaka. See võilille päris kindlasti ei huvita, muld on muld, nii et teie tõmbame maha. Sest muld vajab minu abi, nii et lase, mitte lasete, see on käsk, palve, soov, lase mul kasvada mind segamata. Kui kõik on no nii, paika pandud, on väga inimesepärane väljend, võilill ei pane midagi paika. Kui kõik on korda tehtud, on õige väljend ja tema teeb seda iseenda jaoks, et tulevastel võililledel oleks parem elu. Väga inimlik. Nii siis, kui kõik on korda tehtud, kaon jälle ära. Luban. Kas sa üritad mind enneaegselt? Tõmbame maha sõna minu, see on inglise moodi, eesti keeles on enneaegselt koos juurega eemaldada, nüüd on hästi. Kas sa üritad mind enneaegselt koos juurega eemaldada? Ükskõik kui pedantne sa ka poleks, tulen tagasi 2 korda tugevamana. Ainult seni, kuni teie pinnas on parandatud, õige sõna lõpp. Parandatud, sest kui võilill räägib oma teenetest inimlikult ennast kiites, siis keerame selle tegusõna tema keskseks.
Minu kasvu järgi saate isegi aru, millises staadiumis mu abi on. Kui mu lehed on, no nii, see maas, see ei lähe mitte, sest võilile lehed on alati maas. Tahaksime pigem öelda selle koha peal sorgus. Vot nii, kui mu lehed on sorgus, pole ma veel ja siit vahelt on puudu sõna tööga. Pole ma veel tööga kaugeltki valmis. Taim on valmis siis, kui ta on ära õitsenud, tema need villased tutid on lendu läinud, siis oleks taim valmis, aga sõber võilill palub endale eluõigust tööga valmis saamiseks ja mitte võidu naabrite vaheliste ordenite pälvimiseks loodust hävitada nõmedalt ja siis ostame kauplusest kindlasti turvast ja siis ostame kauplusest väetist ja paneme asemele sinna, kus sul on see kõik olemas. No nii. Tööga kaugeltki valmis, aga kui need kõik ulatuvad, see on väga veider mähkimine, selle asemel me kirjutame, aga kui lehed on lopsakad, see spread, see ulatumine tähendab reaalselt seda, et lehed on lopsakad, siis olen ma juba kaugel. See tähendab, et ta on ära läinud, far away. Ei ole niimoodi, siis olen ma juba ja me lisame 2 sõna mulla parandamisega kaugel. Vastasel juhul on taim ise kaugel, see ei lähe mitte. Järgmises lauses me kohtame hästi sageli esinevat möödatõlget, seda teevad inimesed ka, ehk siis mitte erinev, vaid täiesti eriline. Täiesti eriline on see, et ma olen üks esimesi kevadel õitsejaid. Seega kuulutan ja mitte teile, selle tõmbame lihtsalt maha, seega kuulutan kevade kaldkriips suve välja. Las siia jääb see kaldkriips, kuidas keegi ju seda aastaaega just parasjagu teadvustab. Igatahes meile ei kuuluta võilil midagi, ta lihtsalt teeb seda. Päeval, kui on palav, avan ja me tõlgime õigeks õied, mitte lilled. Päeval, kui on palav, avan õied, aga õhtul ja nüüd mitte jahtub, vaid jaheneb. Jahtumine ja jahenemine on küll põhimõtteliselt samad sooritused, külmaks minemine, aga eestlastena me tajume seda nüansi vahet. Supp jahtub, õhk jaheneb. Sulgen need kiiresti. Uuesti tõmbame lihtsalt maha. Sest kiiresti uuesti on jumala eest uhti, uhkesti. Pole vaja topeltsõnu. Tegelikult, kui siia järele me lisame sõnakese ka. Kui ka päeval pole piisavalt palav, siis ma ei ava ja mitte neid, vaid õisi. Siis on asi selge, mida ei ava. Kui ka päeval pole piisavalt palav, siis ma ei ava õisi üldse. Mu jälle see sama jama, õied, mitte lilled. Mu õied on muide teile isegi maitsvad, kas teadsite? Hobune õpetas. Varem nüüd jälle see sama kutsumise värk, Bobika, nii tule siia koer, see ei ole see. Varem nimetati, mitte kutsuti, varem nimetati mind vaeste meeks või kullaks. Siin me pääseme õnneks interpunktsioonis ehk kirjavahemärkide asjus kerge ehmatusega. Siin on kõik need vahepealsed kirjavahemärgid üle aru. Me lihtsalt tõmbame selle jama maha. Ühtegi neist ei ole vaja. Ei neid jutumärgilaadseid tooteid ega ka mitte sulgusid maha mõlemad ja lause on kohe korras.
Varem nimetati mind vaeste meeks või kullaks, koma jääb ainsana alles, sest mu õied on nii. See armsad, see on nice, lovely. Eesti keeles me ütleme tore. Selle armsa asemel meil ei ole nunnud õied, kui me need ära sööme, me ütleme, mu õied on nii toredad. Näiteks on ilma punktita eesti keele lühendite lõpust punktissid üldsegi ei ole. Näiteks moos, kaste või salat. Siin ei ole kindlasti vaja lause lõppu, vaja hüüumärki, nii et punktist piisab. Küll aga tahame hüüumärki järgmise lause lõppu, sest see on käsk. Ehk siis internet, see on hea, et on ainult üks tee. Internet on retsepte täis. Vaadake neid. Hüüumärk ja viimane lause või 2 on mõlemad oih kui kööbakad. Nii siis lõpus purdina. Alustame lauset, mitte sõnaga kuid, vaid oodake. Oodake mai lõpuni või, mitte hiljem later, vaid kauemgi. Mai lõpuni või kauemgi, enne kui hakkate korjama ja nüüd mitte isegi, vaid ka. Even tähendab siin selles kontekstis ka. Ja ka siis ärge kõike asendame sõna veel sõnaga ära. Ärge kõike ära korjake. Nii siis oodake mai lõpuni või kauemgi, enne kui hakkate korjama ja ka siis ärge kõike ära korjake. Mina niidan lappidena, nii et nad järk-järgult valmivad, toidavad ära mesilased, teevad oma töö ja siis on trimmer time. Ja viimane lause tahab saada paar lisasõna, et olla kaunilt musikaalse eesti keele vääriline, bioloogiline mitmekesisus ja mesilased on teile selle eest väga tänulikud. Teile selle eest ilus helisev L, eesti keel on siis oma täies õies, eriti kui me paneme lause lõppu ka punkti. Veel enam tähelepanu kontrolliks tuletan meelde, et see tekst algas jutumärkidega, järelikult lõpeb ka. Nii et lõpus on punkt ja jutumärgid lähevad kinni ja võilill on sellega rääkinud. Ootan huviga teie tekste, teie suhtumisest taimedesse. Kohtumiseni!